Salama' sitammu mali' siman siduppa kaboro'. Ullendui panannungan kadanNa Puang Matua, sisola kombongan Jemaat Elim Balikpapan, allo Senin, tanggala' 4 bulan 10 taun 2021. Maikomi tapasakka' kaleta siumpu' Puang. Hai Kristen, nyanyilah, haleluya, amin. Rajamu pujilah, haleluya, amin. Padukan suaramu di depan Tuhanmu, nyanyikanlah merdu, haleluya, amin. Hatimu angkatlah, haleluya, amin. Mari bersoraklah, haleluya, amin. Tuhan sahabatmu tinggal bersamamu, kasih-Nya pun teguh. Haleluya, amin. Dolo dio mai la dibasa sia dinannung tu kadanNa Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Kipudi sia kipakala'bi' tu sangamMi, o Puang, belanna iatu pa'kaboro'Mi tontong Mipapayan lan lingkanna katuoanki. Maondonganna lan te sangallo pura kiolai Mirondong sia Midaranaikanni. Ullingkanni te katuoan, unnangkaranni te mai ma'rupa-rupa passanan tu mangka Miato' lako kale simisa'-misa'ki. Anna attu iate Milo'bangankanni attu, la kinii umbasa sia unnannung inde kadamMi. O Puang Penaa Masallo', rondongkan sola nasang, bukka'i tu tangnga'ki sia penaangki, angki ma'din untandai apa patu borongna tu kadamMi lako kami. Pa'de pagarri' sala budangki Puang, amMi ma'kada-kada lako kami, belanna sakka'kan la urrangi. Lan sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bakki, ki massambayang mati' kaleMi. Amin. Pa'basan Sura' Madatu attu iate mangka dipamatantu lan mai misa' sura' Pepasan Ba'ru, iamotu bunga'na sura'na Rasulu Paulus lako to Korintus, pasala' 7 aya' 10 sae lako 16. 1 Korintus pasal 7 ayat 10 sampai 16. Kubasa lan bahasa Toraya, kadanNa Puang susite. Apa lako to rokkomo rampanan kapa', kupakare'na. Apa tangia aku te sangadinna Puang, kumua, da namentantang dio mai muanena tu baine. Apa iake mentantangi, la belang bang ba'tu sisuleanni muanena. Sia iatu muane da natantang bainena. Na lako to senga', akumo iate tu ma'kada, tangia Puang. Iake denni siulu'ta misa' umpobaine to tang ma'patongan, anna porai tu bainena sikari'pian, da natampei muanena. Sia iatu baine umpomuane to tang ma'patongan, anna porai tu muanena sikari'pian, da natampei tu muanena. Belanna iatu muane tang ma'patongan dipamasero diona bainena, sia iatu baine tang ma'patongan dipamasero diona tu siulu' iato. Iake tae'i nasusito, inang la kasarembangan tu mai anakmi, apa totemo maseromo. Apa iake mentantangi tu tang ma'patonganna, da'ito namentantang. Iatu siulu' muane ba'tu baine, tae'mo apa ussangkinni lan tu iannato. Apa mangkamokomi natambai Puang Matua tama kasikaeloan. Belanna, e baine, umbara mukua unnissanni kumua ba'tu la umpamakarimman siako muanemu? Ba'tu, e muane, umbara mukua unnissanni kumua ba'tu umpamakarimman siako bainemu? Pada malambe'na pa'basan Sura' Madatu, maupa' sia sundun rongko'na tu mintu' tau urrangi, umpalan penai, ma'ondonganna ke napogau'i tu sukaran alukna Puang Matua. Amin. Siulu' tu nakamasei Puang, pa'nannungan kadanna Puang lan te attu iate mangka dipakondi' lan sangbuku kada ba'tu misa' kada nakua, ungkasiri' kamaindananna tanan dapo', memelihara kekudusan pernikahan. Iatu tananan dapo' misa' apa masero sia mala'bi'. Iamoto ke lan Toraya, iatu tananan dapo' ke mane dirandukki, disanga mentama rampanan kapa'. Urrampan battuananna umpatorro, kapa' battuananna kapas. Iatu kapa' misa' apa maringan sia mabusa. Battuananna iatu to ma'rampanan kapa' umpatorro misa' apa masero sia tang diparuku, sangadinna lu dio mai penaa masero sia malambu', nadipasiumpu' tu misa' muane na misa' baine. Iamoto anna dipamata'tak tu pa'pakilala ke denni tau tama rampanan kapa' kumua pemali tu ullu tu tombang torakna rampanan kapa'. Apa nenne' bang dirangi kumua budamo tu tananan dapo' tang rapa' sia sisarak, belanna tae'mo anna ditoi manda' tu torakna rampanan kapa'. Lalan kasiumpuranna aluk, ada', sia kaparentan. Budamo tau pasanda kasalu lako rampanan kapa'. Iamo napa'pakilalan Rasulu Paulus lan te pa'basanta kumua, anna iatu to ma'tananan dapo'mo, da anna pasanda kasalu lako rampanan kapa'. Lan pasala' 7 aya' 3 dolo dio mai te pa'basanta, nakua, iatu muane la napogau' tu sipatunna muane lako bainena, susi duka to tu baine lako muanena. Iatu baine tae' naumpoissan misa kalena, sangadinna muanena. Ten duka to tu muane tae' naumpoissan misa kalena, sangadinna bainena. Iamote tu tontong la dipana'ta melo lan tananan dapo'. Da anna den ma'pasitananan, belanna pantan moraiki' tongan misa. Tananan dapo' misa apa maindan dio olona Puang Matua. Iamoto anna tontong sipatu la dikasiri' sia diangga' tu tananan dapo'. Pa'pakainga' lan mai sura' Ibrani pasala' 13 aya' 4 nakua, La mikasiri' tu rampanan kapa' sola nasang, sia da mipaululluranni tu kasibalian. Belanna iatu to ma'pangan buni sia to pasanda kasalu lako rampanan kapa' la naukung Puang Matua. Amin, kadanna Puang. Maikomi ta pama'tan penaanta siumpu' Puang Matua lan kapassambayangan pangando. Ta massambayang. O Puang, Kapenombangki dao suruga, Puang tu tontong kitingara tuka' kimantalu langngan lan lu allo tuoki, kikurre sumanga', kitimbang pole paraya, iatu diona pa'tunduammi, tu mipapayan lan sangattu-attu mangka kiolai. Lan te kasipulungan mangka kirangi iatu diona kadammi. Denno upa' anna ma'din titanan manda' lan penaangki, kipogau'i kiallo-kiallo. Kurre sumanga' duka Puang, kumua mibengkanni attu. Angki ma'din unnangkaranni te passanan pa'kamaya lan te bongi iate. La iate kaunammi tu mangka umparampoi inde kadammi. Sangsiuluran tu unnanta'kan lan pa'pudi-pudian, sia iate mai tim multimedia. O Puang, kurre sumanga' tu iannato, denno upa' anna iatu pa'kamayanki lan te attu iate la mitarima melo. Mibengkanni kamatotoran kapatonganan, denno upa' anna iatu mintu' talenta tu mikamaseangkanni la tontong kipake ma'kamaya mati kalemi. Puang Kapenombangki dao suruga, sisola mintu' kombongammi, rampokan untimang kurre sumanga' urrande pole parayai lan kaparannuan, diona pa'kaboro'mi tu mipapayan lako kombongammi. Ma'ondongan lan te allo iate, den pira-pira sangsiuluran tu ma'din kerangan omo umuru'na sangtaun. Den pira-pira tananan dapo' tu ma'din mirondong ullingkanni tu katuoan tananan dapo'na. Moiraka na buda te peroso, petoba natingoi. Sussa sia parri' naolai. Apa belanna pa'kaboro'mi, na ma'din unnolai marampa'i tu katuoan tananan dapo'na. Kurre sumanga' tu iannato Puang. Rannungki dikua na lan te kulla' la dipatu te lako, iatu pa'kaboro'mi la nenne' mipapayan la lullingkanna katuoanna te kombongammi. Puang, passakkei te mintu' kombongammi inde jemaat Elim Balikpapan. Lan lu tananan dapo' simisa'-misa'na. Rannungki kamu tontong la umpassakkei, narapa' tu tananan dapo'na. Ma'din duka Puang Matua tontong untimba tang tore tu pa'kaboro'mi. Ullendu'i tu mai usaha tu naangkaran sia pengkarangan tu tontong nalingkan lan lu ma'rupa-rupa a'gan. Ten duka to Puang Matua kipassambayangan tu anak-anakna kombongammi. Passakke lan lu kaloboranna, lan untuntun kapaissanan kamanarangan, la undaka'na pa'diaman, kamu tontong la urrondongi. Massambayangkanni, umpassambayanganni tu kombongammi tu lan kamatuan belanna ummuru'. Mabatta'i ullingkanni te katuoan. Kamatotoran kapatonganan tontong mibenni. Dikua anna ma'din ullingkan melo te katuoanna, sangammi tontong napudi sia napakala'bi'. Massambayangkan umpassambayanganni te ma'rupa-rupa kamasussan sia pa'de' tu natingoi kombongammi. Bai den lan lu kamasussan belanna kamatean. Kamu tontong ma'adoren mendadi pa'pakatana sundun lako te taummi. Umbai den te kombongammi Tuang, Puang, tu lan kamasussan belanna ramun saki, kamalekean kirannuan la mikamaseanni. Umbai den te kombongammi Puang Matua tu masussa belanna dakaran kande, la napotuona keallo-keallo. Masussa belanna kasiumpuran kasiulangan la lu tanan dapo'. Sia ma'rupa-rupa kamasussan tu natingoi. Rannuki kamu tontong la umbenni kamatotoran kapatonganan, kua den upa' anna ma'din unnolai marampa'i te a'gan iate. Passambayangan to ma'kamayammi lan te kombongan Puang. Majelis gereja, iamotu pandita, penatua sia diaken, sisola pengurus organisasi intragerejawi, tim kerja kepanitiaan lan te kombongan, la miben kamatotoran kapatonganan, naangkaran melo te passanan pa'kamaya, napomala'bi' sangammi, napobangunni inde kombongammi. Buda te kombongammi Puang, tu mambela dio mai keluargana, belanna dakaran kande, belanna untuntun kapaissanan. Rannungki kamu tontong duka la umpassakke. Sangsiuluran tu tontong mamali' sisolangkanni lan te pa'nannungan kadammi Puang. Umba-umba inan nanii torro, rannungki kamu tontong la umpassakke lan lu katuoan simisa'-misa'na. To ma'parentaki kamu la umbenni kakinaan, napana'ta' melo tinde tondok mikamaseangkanni. Katuoanki bongi iate, kisorong tama lima kuasammi Puang, na kamu tontong la urrondongkanni. Iamote tu passambayanganki Puang pangandoki, pa'de pagarri' sala budangki. Ammi tanding talingai tu passambayanganki. Belanna mintu'na te kiparampo mati' kalemi, lan sanganna Puang Yesu Puang pela'bakki, tu mangka nare'kanni massambayang susitu nakua: O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' milorankan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan deata bulituk. Belanna kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Indah, mulia, bahagia, penuh, bersandarkan lengan yang kekal, damai dan berkat sungguh milikku, bersandarkan lengan yang kekal. Aman, aman dari bencana dan sesat. Aman, aman, bersandarkan lengan yang kekal. Oh, indah benar ikut jalannya, bersandarkan lengan yang kekal. Langkahku teguh, jalanku cerah, bersandarkan lengan yang kekal. Aman, aman dari bencana dan sesat. Aman, aman, bersandarkan lengan yang kekal. Rampo indemo te tu kasitammuanta lan te pa'nannungan kadanNa Puang. Puang tontong umpassakkekomi sola nasang. Salama' lako kita, bongi melo. Syalom. Shalom, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang kami kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, di mana pun Anda berada. Kami dari tim pemilihan penatua dan diaken Gereja Toraja Jemaat Elim Balikpapan periode 2021 sampai dengan 2024 akan menyampaikan sosialisasi tentang mekanisme dan pemilihan penatua dan diaken. Selamat menyaksikan. Jadwal serta tahapan pemilihan penatua dan diaken. Tanggal 19 September sampai dengan 2 Oktober 2021, sosialisasi pemilihan penatua dan diaken. Tanggal 3 Oktober sampai dengan 8 Oktober 2021, pengajuan dan penjaringan bakal calon dari kelompok-kelompok. Tanggal 10 Oktober, seleksi dan penetapan calon sementara, penatua dan diaken. Tanggal 17 dan 24 Oktober, pengumuman dan sosialisasi nama calon sementara. Tanggal 25 sampai dengan 29 Oktober, pengajuan dan pembahasan surat keberatan. Tanggal 31 Oktober dan 7 November, pengumuman nama calon tetap penatua dan diaken. Tanggal 14 sampai dengan 21 November, pemilihan penatua dan diaken. Tanggal 21 November, penghitungan surat suara. Tanggal 5 Desember, pengesahan penatua dan diaken terpilih. Tanggal 9 Januari 2022, pelaksanaan peneguhan. Jadwal dan pembinaan penatua dan diaken terpilih akan ditetapkan kemudian. Kriteria. 1. Anggota sidi yang tidak sedang menjalani penggembalaan khusus. 2. Mempunyai pengetahuan Alkitab dan dapat mengajarkan dasar-dasar iman Kristen. 3. Mempunyai nama baik di dalam dan di luar jemaat, seperti tertulis 1 Timotius pasal 3 ayat 1 sampai 13. 4. Memahami, menghayati, dan memegang teguh pengakuan Gereja Toraja dan tata Gereja Toraja. 5. Memahami tugas dan fungsi penatua atau diaken. 6. Mempunyai waktu yang cukup untuk melayani dan komitmen pelayanan yang sungguh-sungguh. 7. Suami atau istri adalah seiman. 8. Telah terdaftar sebagai anggota Gereja Toraja Jemaat Elim Balikpapan dan berdomisili di Kota Balikpapan sekurang-kurangnya 1 tahun. 9. Penatua atau diaken yang telah terpilih berturut-turut dua periode terakhir tidak dapat dicalonkan kembali. Panduan dan tata cara pemilihan penatua dan diaken Gereja Toraja Jemaat Elim Balikpapan periode 2021-2024. Tata cara penjaringan. A. Bakal calon penatua dan diaken adalah anggota jemaat yang terdaftar di kelompok. B. Formulir penjaringan akan diantar oleh tim pemilihan penatua dan diaken ke rumah-rumah anggota jemaat setelah didoakan di gereja dalam ibadah hari Minggu. C. Anggota jemaat mengisi formulir nama-nama bakal calon sesuai dengan kuota kelompok masing-masing. D. Pengembalian formulir penjaringan dimasukkan dalam amplop tertutup dan akan dijemput oleh tim ke rumah-rumah anggota jemaat maksimal 4 hari kemudian. E. Formulir penjaringan yang terkumpul akan dihitung oleh tim setelah didoakan dalam ibadah hari Minggu di gereja. F. Nama-nama bakal calon dari kelompok akan diurut berdasarkan ranking perolehan suara. G. Bakal calon yang terjaring dari kelompok dan telah diseleksi serta memenuhi kriteria akan ditetapkan menjadi calon sementara. Formulir penjaringan bakal calon penatua dan diaken Gereja Toraja Jemaat Elim Balikpapan periode 2021-2024. Isilah nama-nama yang saudara harapkan untuk menjadi bakal calon penatua dan diaken dari kelompok saudara sesuai dengan jumlah kolom di bawah ini. Tata cara pemilihan penatua dan diaken. A. Nama-nama calon tetap telah diumumkan sekurang-kurangnya 2 hari Minggu berturut-turut. B. Setiap anggota sidi dan baptis dewasa Jemaat Elim Balikpapan berhak memilih penatua dan diaken di seluruh kelompok dalam hikmat Tuhan, kecuali cabang-cabang kebaktian. C. Surat suara akan diantarkan oleh tim pemilihan penatua dan diaken ke rumah-rumah anggota jemaat setelah didoakan di gereja dalam ibadah hari Minggu. D. Surat suara yang sudah dicontreng atau dilingkari dimasukkan ke dalam amplop tertutup dan akan dijemput kembali oleh tim ke rumah-rumah anggota jemaat dalam sepekan. E. Jumlah penatua dan diaken dipilih berdasarkan kuota masing-masing kelompok yang tercatat dalam surat suara. Surat suara calon penatua dan diaken Gereja Toraja Jemaat Elim Balikpapan periode 2021-2024. Pilihlah dengan cara melingkari atau mencentang nama-nama calon penatua dan diaken yang saudara harapkan untuk menjadi penatua dan diaken Gereja Toraja Jemaat Elim Balikpapan masa bakti pelayanan 2021-2024 dari setiap kelompok sesuai dengan kuota masing-masing kelompok. Yang pertama, kelompok Karangrejo, Karangjati, dan Kilo, tujuh orang penatua dari 14 nama calon, dan lima orang diaken dari 10 nama calon. Yang kedua, kelompok Gunung Kawi, lima orang penatua dari 10 nama calon, dan tiga orang diaken dari enam nama calon. Yang ketiga, Balikpapan Baru, 10 orang penatua dari 20 nama calon, dan delapan orang diaken dari 16 nama calon. Yang keempat, Radio, enam orang penatua dari 12 nama calon, dan empat orang diaken dari delapan nama calon. Kelima, kelompok Gunung Sari Atas satu, lima orang penatua dari 10 nama calon, dan tiga orang diaken dari delapan nama calon. Keenam, kelompok Gunung Sari Atas dua, enam orang penatua dari 12 nama calon, dan empat orang diaken dari delapan nama calon. Yang ketujuh, kelompok Gunung Sari Bawah, lima orang penatua dari 10 nama calon, dan empat orang diaken dari delapan nama calon. Kedelapan, kelompok Pasar Baru, Gunung Sari Ilir, dan Gunung Malang, lima orang penatua dari 10 nama calon, dan empat orang diaken dari delapan nama calon. Sembilan, kelompok Klandasan, Meratus, dan Sentosa, empat orang penatua dari delapan nama calon, dan dua orang diaken dari empat nama calon. 10, kelompok Prapatan, lima orang penatua dari 10 nama calon, dan tiga diaken dari enam nama calon. 11, cabang kebaktian DMR, empat orang penatua dari delapan nama calon, dan dua orang diaken dari empat nama calon. Ke-12, cabang kebaktian Betel Manggar Dalam, tiga orang penatua dari enam nama calon, dua orang diaken dari empat nama calon. 13, cabang kebaktian Bukit Gerbang Indah, delapan orang penatua dari 16 nama calon, dan enam orang diaken dari 12 nama calon. Penghitungan surat suara. 1. Penghitungan surat suara dilaksanakan di Gedung Gereja Toraja Jemaat Elim Balikpapan oleh tim pemilihan secara terbuka. 2. Hasil perolehan suara disampaikan oleh tim pemilihan kepada majelis gereja untuk disahkan dalam persidangan majelis gereja. 3. Nama-nama yang terpilih yang telah disahkan dalam persidangan majelis gereja akan diumumkan sekurang-kurangnya 2 hari Minggu berturut-turut. Pembinaan dan peneguhan. 1. Penatua dan diaken terpilih akan melalui pembinaan yang dijadwalkan tersendiri. 2. Peneguhan dilaksanakan dalam ibadah hari Minggu. Demikianlah sosialisasi ini kami sampaikan, kiranya dapat menjadi panduan bagi kita semua. Atas nama tim pemilihan penatua dan diaken Gereja Toraja Jemaat Elim Balikpapan periode 2021-2024 mengucapkan terima kasih. Tuhan memberkati.